Yɛma ŋmanila kubira shɛhi din do baa ni m-man bila n-zɔri wɔri. Kam ka yɛn niŋ ka ŋahiŋ ŋɔ ku pa ʒi gba gbana zuɣu, mani n-nyɛla ŋun yɛn niŋ. Zuɣu luya. Zuɣu ni bɔ? Wai! Ʒibali naa n-daa zaŋ. Ka ŋuni leeri a nam? Ŋuni n-daa zaŋ nam ŋɔ ti ma. Ka bɔzuɣu ka o kani ka a pili zipiligu kpɛma? Ka a pili zipiligu ka puhi bihi ni bɛ pili ba bɛ maa nini bi tiɣi lala tiŋ maa, ka bɔɣa a kanna ti bɔri maa. Sokam n-yɛli, Yɛn nam nɛma maa yi kani, ka bɛ ku mali kuli maa. To m mani din yɛn di laɣ shɛli n-nyɛla ŋun yɛn boli na. M bi daliri shɛli din chɛ ka bɛ ku o maa. A yab doo ni daa ʒini gbanni ŋɔ zuɣu, lala biɛhi shɛli a ni be ŋɔ maa, dini ka o daa zaŋ be? A ba ni ʒini gbandi ŋɔ zuɣu, biɛhi shɛli a ni be maa, dini ka o daa zaŋ be? Hei! Tunkeya, di pala ŋahi ŋɔ n-ʒini gbana ŋɔ zuɣu, ka daadam kam ʒini gbana ŋɔ zuɣu, mani n-nyɛla ŋun yɛn nya o. Famiya ti paya, ti Duuma ŋɔ zooya. A ni diri a yiŋɔ maa ka ka kpambaliba ni a nya a, ka a chɛ m-boli tiŋ maa tiŋ yaɣu. Naa maa mi kani di lɛbi tiŋ yaɣu. Di zuɣu kali ŋɔ ku tooi gbaai so ka di pala ŋahiŋ ŋɔ ka di gbaai. Tiŋmaboye ŋun lee kpuɣi tiŋmaboola. Tiŋmaboye jaayi kpuɣi tiŋmaboola. Tiŋmaboye ŋun lee kpuɣi tiŋmaboola. Tiŋmaboye jaayi kpuɣi tiŋmaboola.